Gamente me Uganda otyero ceng 5 nindo 8 dwe me 4 mwaka man bedo nyen me yweyo pa nyweny Uganda pien man en nyen ma gibikano kwede kom ladon moko cik macon me lobo man i parliament ma 11 liel Jacob Oulanyah. President Yoweri Museveni owaco man lubbe ki pen cik me lobo Uganda ma cimo ni nyen me yeko speaker myero obed nyen oyweyo pien olobo Uganda oluwo tye ka kumbi rwenyo dano ma pyere tek loyo namba 3 ki lobo man. Wanong report matut ki bot lacoc pa One Luo TV. Friday, April 2022 at 2 p.m., the body will arrive at Entebbe International Airport aboard Ethiopian Airlines. Friday, 8th April 2022, the burial ceremony will start at 9 a.m. The day will be observed as a public holiday as declared by His Excellency the President. Gamente me lobo Uganda otyero i ceng 2 ni ceng 5 nindo 8 me dwe me 4 mwaka 2022 bibedo nino ma tic mo keken pe bibedo tye. Man bibedo nino ma lado ot me parliament macon Jacob Oulanyah ma oto ki ot yat ma tye i lobo Amerika i ceng cabit i cabit ma okati kibiyiko kome i pacone ma tye i Omoro District. Minista ma i ofici pa president ma ene bene tye won kom ma tye ka loyo yub me yik man Milly Babalanda i ceng 2 okati ki nino i yub ma agikki me kano kom lyel pa Oulanyah ni kom lyel bo o i bar dege madit me Entebbe i ceng 5 nindo 1 me dwe me 4 mwaka 2022 cawa 8 kikome me dyeceng ka ma canduk me lyel ka ma kibijolo canduk lyelle ki woro madit tutwal ka ma lutela mogo manok ki dong dano ma gia ki i paco ma mege gibibedo tye i yub man. Cucut i yo nge meno canduk lyelle kibimiyo woko bot luloc pa dul ma gin gibiloyo yub me yik man dul me A plus Funeral Management. I ceng cabit nindo 3 ki ceng baraja nindo 4 me dwe me 4 mwaka 2022 cawa 3 me kodiko kom lyel pa Oulanyah kibicwalo i pacone ma tye Muyenga i Kampala ka ma lureme kacel ki dano ma gimaro en gibinyuto woro megi ma agikki ki lega mo macecek bitime ka ma dano manok bibedo tye i ceng cabit. I ceng 2 nindo 5 me dwe me 4 mwaka 2022 kom lyel pa Oulanyah kibicwalo i gedo madit me parliament ka ma nongo speaker me parliament bitelo lumema me parliament mukene me miyo woro megi ma agikki bot lyel Jacob Oulanyah. Kom lyel pa Oulanyah pi dyewor meno kulu bobedo i parliament ki ceng 2 nindo 6 dwe me 4 mwaka 2022 cawa 3 me kodiko kom lyelle kibicwalo i gang kwe madit me Kololo pi nyuto woro ma agikki pa gamente. Ladit lobo President Yoweri Museveni ma ene bene tye won kom pa party NRM bibedo kare me telo lobo Uganda kulu pi nyuto woro ma agikki bot lado ot me parliament macon. Yo nge yub man cawa 4 me dyeceng canduk lyelle kibitingo ki dege ka kitere lalogi ma tye i Omoro District i caro pa Jacob Oulanyah ka ma dano ma gin gia ki i pacone ki dong lutela me Acholi gibijolone. Ka dong pi dyewor maromo 1 kulu lwak gibibedo ka nyuto woro megi ki dong bene pak me agikki. I ceng 4 nindo 7 me dwe me 4 mwaka 2022 kom lyel pa Oulanyah bibedo i lalogi ka ma lwak weng gibinyuto woro ma agikki i kome. Ka dong i ceng 5 nindo 8 me dwe me 4 mwaka 2022 kibiyiko kome cakke cawa 3 me kodiko. Babalanda otito ni meno flag me lobo Uganda kibiketone bedo nucu nio wang ma kiyiko ladit Jacob Oulanyah.